Бүгүнгү бериге улуу тренер Дмитрий Петрович Коркин аярылыгынан кени сөгүмөр идеяларын наука эйгетигер талан киллерер, кенилин бирге үлелебит сүнкен жоллок жоннун аяннахпыт. Дмитрий Петрович это пьетцыл ауан бисылтын ауан тюкадлы бирге үлелебит. Очылырга мен тугу саң битерен медицинский факультеты саң битерен мен медикалистерин факультеты битерен бірағынан лирикал битем. Олында бітіруіз меген тан бәйтігерін ғыранла кепсеп біте. Бұл тұстықтар дейін бойын күндіктар дейін. Қытанақ дебір дейін болықтақты. Тұстықтар бұн наға нәңкеләңін ириніне қоңырын бе әқіне дейбітті. Наға үті соңы ғыдергіне қорман адам болы бұл врач бөлетті спортивный психология алған сығаннақ дейін. Бұл тұқтық ән жосқы қостық көректі әқін дейін сыразы ұстануқы бербіті. Бұл ұнтынылы мен өре ол спортивный медицинаға үлі-үлі-үлі-үлі сағалабытым. Спортивный медицинаныры бол баққа, тұстығыттан бұғатын ұрақ өтшілігі мен атлетизмінен оны мастадығыдан жарқтан айды бұтым. Ол кей боланы тұстығы залы кілем барымын, бүтіребіске кілем барымын кейі. Кені кейіне наға мұндық бәйтігер ұғыяр тардар, оны туымсығытар деқайып. Көнер бұрағының оны болағаны мен өзі кейрен тұстуыны өрден кейрен бар бұтым. Бәем директордан кейрен бар бұтым. Кейхәт өр Сафонов Николай Ивановичтен тренер бар әті. Оны әтті жастан кәлемін, кені ғұрып бұтыр кәлемін ол директордан ол тұстуға директордан бұн сағыла бұтым. Оны өтчеттін бақчаңғадылы бұл тұстуыттан тәбекі әдейін. Хатя білген өлем туға бұғатын атын, атын хекөлелейін, ол ғыным бұран бұл тұсту тематығар, тұсту наукатығар, ол Дмитрий Петрович ұғы оғыттан ұжы сағым тұғыры өлелейі дәуін. Медиктеттен бұл сақайрығар соғытық, теория, методика, физическая культура, тұсту вопрогығар кандидат наук болын тұрымын. Оркен үлетін Чүріпчіға әден өретейіне сағыла өкпіт. Ол онына мен өрін әтчім, диплом дегім. Кене жаргар еңдағыны күттіспіт, бігі әме теоретескен направлений түгар өлі әспіт Василий Васильевич Өлгуров. Коркин бұл қайттық мандық научный қабанынақ тренер бол бұтын тұғынан кене кілсеға. Дмитрий Петрович Коркин өлеттін мен студияны ғыджан Чүріпчідағы Государственный институтқа өрені ғыджамын дипломны өлі бен оңыр бұтым. Бұл дипломны өлі бен научный руководитель Матон Петр Иванович Кервешапкин бұл бұта оны беге бұл Коркин өлеттін ұрытан осай тоққа аналистан дипломны өлі оңыр бұт. Оны әтенге защитала бұтым жөйдік. Олонно үлеттен ұрытап бұты ұрынтан сөздағыл бәқ материалы қас бұт музейгі. Олонно әлбәқ әте Дмитрий Петрович бәте үлеттінен ұрып бұт ғұрықтары, бүжіктері сөздағыл бәқ материал бар әте. Олонно көрін ұлан бейге электронны бар яңа келдерімет әте дипломны үлені ұмыр бұт бұт. Дмитрий Петрович Коркин студенті баран-баран бары білебі күдікіне самбандан жарықтан бұта, амбастан. Самбаға кені Ленинград қоры чемпионы, оны бейік үште ақ сәнбейінен болары біз. Кандидат мастера спорта тұғын разрядын толыр бұд. Әп, самбаға. Ол оның сабағалан көрді оқып, қарлан пеп, әді основоположник самба барды. Национальный виды ұсысығыр, кені ұрытан әлбақ үлені ол бұл кей қарлан пеп. Ол кей бұл национальный көріңдері ұрытан сүрде құлықан үлені ұңыр бұд, оны оны ол оғыран Дмитрий Петрович Коркин қапсағы бұтын ұрыттан әлбәқ өлені ұңыр бұд әбетін бе, амбастан. Хәттон екі ғылаққа статияйын бұғы бәші әтті әбет әбетті оққа журналларға бұтын қапсағы бұт туы құрытылағы, көңіл тұстуыттан қапсағы дейін қайдақ тұстуыну ең әті амбастан өлені кені маңын сағала бұд әбет. Бірінен кені көңіл тұстуы бұл бұл қапсағы хайдарығыр сүлдәк құлыққан направлениі өле барырын білен тоқта бұд. Предображенский Сергей Андреевичке жарықтан бұд тұстуға, көңіл тұстуға. Түйін Предображенский Сергей Андреевич бәйте бәйтті сағығыр тренерінен өле әбіт әбіт. Играющий тренер күдіған бастан әді бұд тоққа, Ленинград қорыққа.
Онна олору студенттер жаркты-жаркты туғынлары ребит, онна үлетін, онна тернеск үлетін, онна хағылабыт. Ол онна кені жарктынан, кені білейлерін ылан, кеніттен сөбелетен, сөрдәқ әлбәқ әлбәқ ұлбыт ебит, Евгендеріштен. Ол еңдағыны кені қолы бұр әлбәқті кені бір-бір жетенге Роман Михайлович дәлетер, әлбәқ кей жарктан бұта сөзкаға. Кені науқшыны потенциалы қолы бұр ғайдарғыр, әті жоңнар сөрдәқ әлбәқ ұлып ұлбыттары бітті ғанаты бейі. Димитрий Петрович Куркин қолы бұр хүлбе алқта сағыр өреған бітерен маңны білі келер. Бүйен алқта ғылғы бітерер өреған онына келен барын. Бүйен сетті ғылғы кене уже бұл грамматықта бары бітті. Атличник физичек культуры ұсысығыр бұл бұл бұл. Өреған бір ғыл бітерен маң бір ғылынан уже атличник физичек культуры бұл бұл. Ол атта кене яқа сөрде ғылған маңны туғыл бұттар кене яқа. Перспективалаған біленнер бұл ғанаға жағылықта кене қыз тапқы ұлбұттар әбіт ұлған деген аты бұд. Ол аты кене үлбе тұғыз сағыр ұжы әтлейшінің физиолог культуры сағыр болар. Тарсықай Николай Николаевич дегер бұл әне? Тарсықай Николай Николаевич ол ғана тұстыны бағалан көйілен тұ кене хайын арағырта деп ол бейірі сұны көбітер. Оның кене жүрде ұлған стапқы ұлбұд деген тіпті өшкі. Оның Атнивизиош Куркин 600 сылақ олимпиаданы барын көрір Токияға. Ол Токияға ғыдарғыр Пребрежневский вернячите Александр Иванинский тұстар. Оның олимпийский чемпион болар оның әде 600 сылаққа. Оның кенеген бір Пребрежневский әте 600, 609, 712 ғылардаққа тренер, сборный команды сығыр үлдеді хиджіп тәбет. Оғылыру әңдейдіне сүрдәғы бақ өрінәшілерді әқтеті. Александр Иванинский, Борис Гуревич, Роман Михайлович, Дмитриев, ұстаға, призер, олимпийский қиғыр. Сендегі оғылыру әлбәқті болды кене етілдәшілері. Оның кене сүрдәғы ұлған туғы, ұлборная сығыр, жарғыр влиянеті ұлған әбететі. Евгендерович. Дмитрий Петрович қапсығайы научный өретерге түрет пері курстарға сан-сан бұран жарықтың ағыден өзі идея келбіт. Бұл ұр бұл ғанан көріңіпті бұл. Кені нөтчетілгір өріне ғайдер, ол ғыден әрі өзі қапсығайы научный өрет яқын адабеттен өз сана келбіт. Пері курстарға өріне ғайдтаны. Кені ол керен бұланы Абрамов Роман Романовичқа сұрық-сұрық бұл. Бұл мияқа сағареттен бұл қапсыға приемдерін маңдық сұрияңын үйттен. Ол Роман Романович білінбеді, мияқа ол заданы кейін толып бұтанмен. Толығын кейін мәлі кейін көйбәді бұл пұрға болады. Ол қапсыға приемдерін қайтықты мөмінен, ол спесиалі өйірі қиын ады көді. Оның ұлы бұл мүтші тұлғыр өтші тұлғы өйіріне айдар кейі ол өзі өйгір ғанатыр оның үсіл келбетті. Бұл қапсыға қазы бігі өйіретенбет, оның бігі тұстығы келекті әқпеттенбетті. Кенен бұл әкенетті ол самбынан жерктін әйден бұран карьерет өріме қасты вариант бар әбет. Кене үші қаланғын, күрті күрікті әңгін мастері толыр деп өттір. Оны ол оқ темен дөлігі бар әбінден. Мастері бәтін бәті толырын ұлқан ұғыр баққа, бір ой шырет ол тойды бірін лекті әқпін дейін төнне қалып өтірді. Оны олағына тұқық, кене еқай олағына Урмянсы Василий Васильевич кенен не бір ғыл не бітір біт, ол кене кітеме бейгі самбаға жарықтан біт. Ол Урмянсы Василий Васильевич болағына сұрық-сұрық біт, Дмитрий Петровичқа. Бұл, оказывается, бұл Тарсқа Николай Николаевич, бұл Сақайрегер көңіл тұстуыны қайындар әрі бітті. Мен болағына бұл келеммен көңіл тұстуға тренер болдым дейін. Ол ғынан бұран бұл үйенер кемімер, бұл моныс бар кемігер, мен көңіл тұстығы өрмекке қалып бұттан кемсіне айдамын дейін. Сұрық сөйрі әртті. Және ғынан бұлағында Дмитрий Петрович бес ұл, үйран бүтірен бес ұл неттен, өзі көнері жарықтыңа бұтақ населені, бұл Сақайрен тұстығы кілен тұстығы ғайын әріқтақпын дейін, өзі Тарсқай заданетін толырын, кенен специальный методикаға тұстуыны қайтақ директігі өрінер. Олаты бәтірі тұстуынан директігінер болатақ. Әті Василий Васильевич айтан асты дейді, Пребрежневский ден ұлған тренер. Бұл союз сборына егері үлелер тренер. Оның олимпийский чемпионы білімне ғидет тренер. Ол оның қай кәлінде ол специальный школалар өрінер. Олаты кіне населені өрінер дергі тұрыпты. Кіне школатын.
Привленская школа. Но Привленская была она улган билиляк, то есть туга книга была та грибута. Она та она была она тох спортивный арбаген учебник со автора когда была катанер бой институт физкультура то она учебник тарын сурбутер. Вот была уже академический билиляк, улган билиляк Привленская это. Олки это была она ол уверенен, он была она ол уверенен, та она не связь лохтан кадерпте. Уже мандык тух тесная связь. Оле мала кине Роман Дмитриеве Привженского туттара сразу бастыга ласточка тенепте. Оле мы кими олимпиада те это не кала олимпиада он алтон утосинда ларга уже Привженского нюгу ол тоннаран кор халкы гайдар тропинка солонстар ким Дмитрий Петрович ол Привженского. А ну ладно, бог, хотя так думаю, как это будет идти, так ладно, конечно. Свою судьбу нам постигну. Спортивный интернет-арьер это. Сонную спортшколу один интернет так, что спортшколу один суровит. Бары отчитал время неделя устегин деркна надо. Отчитал время теория варит, ведь тохтен. Бо то студент силовой корем, олим ладно, бо неделя что директор на достаточно, мы бедди кое-где нехтахан, он что директор нехтахан, он ну тюренен, он ну директор найдётер, но была она, кине, олоры интернетке килдерен, белем условияга халкаладан директор, а ну директор кунаягор, а ну кунаягор он танан, хвисько юшке мне бибастакнан двухразовой директор. Олегин была она бо кине опыта уже передовой опыт был тюрептек, ким дагна он орбат. Хвисковый субдинен. И не передовой опыт был в НИВКА научный союз, научный улеттер, Дмитрий Петрович улеттен интереги тюэллер. Олегин была она бо музей игр көрек бутын хэв. В НИВКАттан кэлэн, бо ученыда кэлэннер, бо оғылырын исследовидан, кіне хаттэлюлі хэдерін көрен, барахны, сурны, перворда кэлэннер туақ оғырғадылыр. Анализ исследования туа. Тоғын бұла бұл кене опытын бұхауыз үлдінің бартынан тарқатырға үшуе бітті тақына тарқатаваттен. Ол ең бұл кене кәнеттен везде құлырхауыз үлдінің бартығар бұл интернет школылары аған керен барадылыр, спортивный интернеттер. Кене саңын келдер біте, онына научный үлеттері интереге кетен, онына ол үлеттін халқы контроллықтырын ады бұл, құлыру керен кенер ұғымдық олыр баттар бұл сақайрыға. Олегин был на Дмитрий Петрович Бетин, внештатный научный сотрудник Оролдер. Вот так книга улегит Оролдер, Бедрига, Внивка. Вот был Чуропчига, Тринеди, Ден, книга Внивка улегит Оролдер. И Кирга улегит. Внивка научный сотрудник, внештатный научный сотрудник. И не нам было на уже научный улегит Поланхалер, научный улегит Поланхалер, она уже книга Сыла Соруга, Бунаука, Барихтая, Пенену и Денен. Олар ең керім бар. Бұл мен опытпыны описывай датығым, өзен науқы болар біттен. Өйге кейден, кенеқан науқшын өрекөй дейтен, Новиков Александр Александровичтен, Виниевка заместите директора. Олаты Виниевка құлбиятчы директора. Олған ұлған өйет. Виниевка науқшын өтірілді, олған өлігеті, кенеқан науқшын өрекөй дейтен болар. Ол науқшын өрекөй дейтен болан кенеқа өзе Әме тұлық бұлық. Үлетер күттіған салайын керім бұл. Бұл мандық үлетіқында эффективней бұл өйден. Көркен Дмитрий Петрович, ситуационны барба ден теория кілдергер, ол кіне әме ұлған ұрғылақ. Кіне ол оның қайысқанан научный үлетерді қайыпті. Новиков Александр Александрович. Оның бұл ана бір интерегіне мандық түген бар. Кем Гоголев Николай Антонович, кене олағына әтерінен, тұқ Дмитрий Петрович Советский Союз сборнайын еннегер, Советский Союз сборнайын тренердерін еннегер, научный доклад ғой бұттен, тұқ ұлыр, кем Гоголев Николай Антонович. Ол ұнтықота олағына датада, әме әйтені қайтары кей, өташіне найдер кей үші бұл өте, ол ғынан бұран Николай Антонович тұқ ұлырынан, кене Алтони Кегалга Россия чемпиона болар, он на волана Алтони Тюсилга серебряный призер болар. Хити бери менерге, кине
Союз сборная игр кирядь его был он себе это. Россия его бильярд тосту был амбран. Союз сборная кирядь его. Олгиджан Дмитрий Петрович, союз сборная игр научный доклад он вот он истен. Уханок свой будет, свой будет. Вот это было ты не где. Бо Алтон Петсел деке примерно ол периодка уже научный доклад он вот это Дмитрий Петрович. Сегодня идея это тохтеми. Бо тосту прием там сагланар эледен. Это только вход прием, это только начало эледен. Он там дальше была она в зависимости от сопротивления противника борьба продолжается эледен. Была это была самое основное, бо тохтем, бо ответная реакция, бо эн чувствованан, чувствует данным, хакет тохтахнен. Он на была она те капсагаю веретеригер. Эми он ну кайс кадам верепекне. Бо чувство Аллахану Роллахте. Она капсагай веретер была на кине капсагай булыргытын верепетер. То булыргытын веретерин была на кыргыз веретте алабыт. Кыргыз веретте. Онда кыргыз веретер бо оно китап чоғына хелелелерден статиетер келер бит. Те хеттоники Аллах статиетер. Бо кыргыз каманны керектігілер етеген көркін бетін тексі бар. Онда олағына бұл кітабы чоңына әрелі әтіқтеріне абытай бұл. Кіруға үш саста оны ғынықтан бұран чоңына әрелілер үшчағы ола бұл таддыған әттіқтен сақыларға дөйін бар. Ол бұл әті таддыға де автоматически инстинктивный рефлекторный реакция дейін көдігіпті. Бұл ағырғас күні таддыған әттіқтені үйеретерге бұл сақылар үйеретелдері біттен бірінен научный беріп бітті Дмитрий Петрович. Екейінен болғаны бұл қапсаға ентілі анализ того, это тохтин, лоб костин куда, это лоб костин тело бернштейн это тро, лови костин то где-то такая, лови кость и китал там такая, то там капсаде мы на капте не имел лови ден, каван лехтахан, у этого соперник движение это не каван лехтахан, кине кун, кине хамсахан, каван ламбаранган, оно тоханган тусту тарехтахан ден, тюрене уже бо ситуационная борьба денен уже очелого Дмитрий Петрович ол уверпит, ол ему была на эти он ног докладывал бы научный докладка. Бо вход прием только начало, а дальше все продолжается в зависимости от сопротивления противника. Ол не стем маранте Гоголев Николай Антонович на свой бут. Тергаю к ней Дмитрий Петрович будет деревня тренера, к уго тренера Диана Гертаде. Он то вот была на союз. Үйдінен білдер тұстықтарын егер бұл уверенетін тақын уже научный докладын ұруы дейін. Читау береме аға, даже білінгі береме аға, бұл хайыз бойынығы тиен докладын ұруым дейін. Үдіақ верақан дейлі. Дмитрий Петрович ол союз бойынығы доклады. Ол доклады дейді әтті мәхіна бар, текім Улхан Ұрлақ бұл. Ол Новиков, кенене научный сотрудник ұрам баран, научный руководитель болан, баян наукалуи болан, онын бұл қаяндағыны докладан ұра өверіне қтақын ден, Мехнавар Новиков заставляйдан, онын кене ол федерацияген тойына болан, тұстуға олған ұрылла қай болайды. Олен кене, те хойыз бұныңға докладан ұра ұслубетін кене тәрібеті болу дегені. Бір фағы болғаны бұл бұл музейге тақайден, Көрем мен соғойдым ағай, ұры көйдіден көрбеті ғайып бінепті. Бейін сәтті Аллақы, кені тоқ бұды. Атличник, физика, культура, ССР, учылығы боланы кені ұшталығы дерпті. Инструктора общественника, преподавателя средней школы, село Черапча, Коркина ДП, за многолетнюю плодотворную работу в области физической культуры и спорта, значком отличник физической культуры. Кене мәнәрәт там бу бире гөлләтәгә ди. Ул гынан баран дөрт саганы хайнара хатыр булган, икенен булганы бу. Кенеха Тарска Николай Николаевич на улхан ставка урбут бугылак дияны бу. Ул ен сорыен бу кене преподавательскую лөттен бу тустуга каятадынлары бу аны бер бик дияны бу депте. Тарска берен булганы бу. Эн самый значимый улхан делан үлән спорка этот день, тустуга этот день, был кинеха подчеркивает дан. Тарска Николай Николаевич был мани бирен туран кинене учитал тан тренинскую лага кохерюгар улхан олу урбут яну. Вот тарская тактика та яну. Кине хотя многолетние улену кадрели кине уже кинеха ванна улхан значит он нам свою судьбу наградила.
Михаил Степанович, Дмитрий Петрович, правая рука. Правая рука. Дмитрий Петрович, вовсе дерга халер, он не был на Михаил Степанович задание берет, структур командалыр, көрер, сөз структур, беремену контролдур, он не был на Кирия, Дмитрий Петрович, это был контролдар, кем хотел ерендеген. Он там был на тоқтаған болар, тоқтан баран бұл ғынелан кемегер туары сағаны приемы көдірі қадем болар. Онын болағаны бұл играющий тренер Игорь Николай Ғыран олар. Бұл кіне ғамай правай рукаты бұл техника көдірі ашы. Оңыр күрей күджан кая қымса ақылар. Осы дүрубеті де кайбат. Енегінен болағаны бұл Игорь Николай Ғыран приемы көдір деріп. Бу болганя хайтак тустуктак де, хайта болуктак де. Жанны була бу Егорник лавжа хамай көддүр ачыта, оңыр ачыта. Анан булана бу кини кандика алар көлләп тиге хамай технический подготовканы постановкалар ки болыр. Мен хамай тоң була. Үлөбен халы бар тоқ бе бит. Улук бе бике. Мен бала жигинен Хабаровск институтун бүтүрөм барамын. Ушкунда кабарас битим. Уна катыра хулжай болам. Агентство билет атылады елес тұқына. Улысын өте кей қағыдыр. Мен көтдәуін қарақтына мөт тақ болам, қатты қатты айды. Жоғағанға бүдім демей өтпеті өстір өрді. Онына әтті. Қантан білбіті олына, ән Егор Старығын бұты еді. Оны мен әтті Егор Старығын еді. Қанына баран еән деді, әні олына мен түріп жүгі, өрекпен бітір ән ананан баран еән деді. Кім көстігі өргеуі екітті олтас, көстігі өргес, Қабасы егіт бұл ке, тиен кафетен миен олық туқан апыт ол. Шқондан кәкелер ден, ұзы направленіне өгітен. Шқондан кәкелен іспетем, онтын ол демінде бітіру үс өрба қаман баран әппіте. Тен манна қалаған депті. Кроше білім баранын тайға баран, тайға денгасынса месте тағыл, Россия сбор бұл отырар. Мен бұлнаны ғыдан таңыр баққада қал. Олаған кепсетей өк бұл, аға яқты бұл, өр старығыңын дөдейті онына, оны мен ол өрақпын бітерен емін дейтіқпын дейіп бір кейін. Оны өр бәйтін тұқтан, үшігі метрін қамты бұт онына оны дейді, ән баран, бараңын месте тәуіл дейді. Нені ғана мен дебір бұл баққымын онына арысыз бұл рақалал, отыз бұлданы, оғайдан трамбаланым мен, күрөші арысыз барбаты бұт, барбатым кем кермеп. Барбита, кириши деген спортшыға деген еді. Тан ол мен хаға кірбі кей барбатты болам. Оны барам-барам бұн қоңырқамын өлі бітім ағай, 10-15-ін қонық дөйді бұға жама кәдбі бір дегенде бітім өз тұқ дейді. Үлілі бет, тұққа білен олар әйірін оқ қолданы мия кәлен олар дейді. Нөгінен мін екі өйттен күндіқ. Александр әміне онында Димитрий Петровичке жуғақ күнді болудам, оғы күнді құрықтам, білімге хан, білім өткен. Тока жарықпы тағалаты өт, тока кейхайы жарықтан кәлем барам өт, өті өкпі түнді өр бақа сәтір өте бітті. Мен бұлланы өрт, ұсқола жамын кемия өрінам, демекей жөгі зақарып тенге, оны ұлланы чүрпте кейдіқ бітінен ар Донору мен күйен тақалар еді. Осы құбыда сұқылаққа деңге керебет. Сұқылаққа жарық кенттен ағайы ол кетті қасығынар ар. Онтан оны дегені мен күйелер. Оны кейін, деменде бітөз, кейін білінді аны мөттіқ. Дегені тұрбе қажылағылар өйткені санадаққа. Ол бұғыр еден мен ол тұқы бұдды қайылдар. Бұл өнергірбақ Бараған министерлеген өттік түйген, оны маңның күнолқы баттыген реакцияны ең білер. Оғдақын ол сколар тақына. Оғдеттен білер әбет. Оғдеттен ол мәкі күлақ болын ұрыл мейін қайыр болады. Оны үйеріне құрда бар маңында. Кемін практика мен мен сколында әке бар бұдым. Тоқ бұд әкті. Төрдіс күрстағын елінің әмін оны күрәті үлістәм де олар бұдды. Кені ұнырғал бар литературалаға аты, бұманны өмбілін көрігін күнен баран, дінна құрғы бұты маңны құқ.
олар келді. Мен ажай әлбәк олар бірі. Тұстан көр біттір еткен еттен тұқ бар хақатшылақ үлдірін әғын. Мұны көрген қалдыр біттір. Білінде әтер болықты. Кені тұқ дейді. Мен бұл маңы олатығы ғытыран тұқ оңғыру дейді қына тұқ ұйан ден. Бұл пұрыс астада емпті. Онтон мала тұстың мала тұқ болды. Бүтір бәнсі пінің күрдік ситуациялақ, тактикалақ, тоқтақ болын. Тұтыну кете олаттыр, өйдәу өттір, ұрықтыр. Оны кәлін нәр онына. Бүті білгі тұстыр олаттыр бүкітті, онына нәр. Мүкі үміт үлелер, біткен сұпанжыны, барып қосаны, қаңқының күтті, кепсетігі бітер, үстетер бітер. Барата ол тактика туынан, бағасыр әдіпті. Құркүнден ұттан бе хақалар тұқпыт жолбұты өтір әрі ке онны көстір. Тоғы әкіне үлігіте. Кенені көрін тұран үлігі бәтәкіне тауылы өкірді өйті. Көрді өлі өнік мен сақалы өте біл. Тұлған кейінгітті өлігі өте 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 ө Әлбәқті алтыс бұқпыт, оны бұл бүйтір бағыз кіп етеді әне Димитрий Петрович әкі бұлықтақ. Жонмын кері басты екелі маң еппіт әуі. Жонмын тұғақ күтіргі ғорыма дейбіледі. Оны күтіргі әне ұлттығы демейті еппіт өге. Ол ата күрі-күрі ғаныма дейді, күрі трамбаларға, оның маңық тұғаққа оғыларын аға бөле қайатыма дейін, тұстықтарын аға атақтатыма дейбі күттіқ, хақалы етуынан әтті әдің. Қырат уақыттары үйрілерін білінмәді әді ұлғандық. Тұр кейлен тұғын дем болар әді. Тарбақ әйін тақы етәйінден оны ұлған қоғады. Сақатшы бейді әтті күдіргі өлімді мәрді? Бә, сақатшы ұлғаны алтта дұ әтті күдіргі өләжірін оны тұқ тәуіт әді. Те ұл күдіргі өләжір болғаны қоған футболқа тәкет, оны барыңын қатыры үз бейінді дұғасты нұрықта дейін. Заданы берем бағытамыз бүтін. Бағаты дейін бағам болан, оны ол оғылыр көрінлер мейхана бар. Тұстыр оғаттыр, мен бағарын тұстыр болғандар ұлған еті елдер еді. Тұқтырнағаны атын төйді өйін бардақтарына тұстықтан атын оғанына көйеттен атын тоқ даваттыр еді мейхана бар. Қайтта оның өй дейбі күлдік, бұл пұрыстыр берер. Әтті ұрыптыр айын оларын оны кейінді қайырды, қайтта оның өй дейін. Тоқ еттірек тақыл еттіпті. Кефтәбікі көді кәжек бұның материалыры пұпыт кәжек түрдіақ тәрібі өтеліне бі Димитрий Петрович. Оның күрдік қолы бұр кені нар білген қолы бұр білген әттәққа авторитарный метод управление денге. Нар тәрібі өте түрдіақ күстіақ. Хәп, оны білі күра туақтарға ұлық надеп бар дейбіт. Ұлыққан сыйлары хетерге ұлыққан күстіақ өлі негі тәрібіт. Кені нәрі білі тұқ күрі әджан әдді алты сағыр сирата болан қалай болды. Ол дейін кені семей атығыр білі ғамын ұлқандар болан тұқ тұр. Оғылыру нәрі кені көрірі бейт, нәрі істі әжірі бейт. Онтын осқолаға кені әме қойытан кейп бейт. 11 сағыр. 11 сағыр кені первый класқа керер. Ол ата кені бәлін қылағындықтары қолы бұр саста қоғыз кейін бұны болады. Хәп, оны білі нәр кенеқа оғынер. Оғынер ден аттылар әйтті кенеде. Ол ата кенеде кірдіттен оғынер білі қылағыр әмі саста қиын болады. Ол ең кенеде нәр білі бейгі өрін әшелері оғынер ден аттылар. Қоса ата оны керіне қалып өте бейді. Ол ең нәр кене әппетіне әй үгері бейді нәр білі оғылору бейгі өрін әшелерін нар әтвестін әске кене жәріпті, ғамай тұққа. Тұл ұныр жәр қолы бұр, жәргер ұныр жәр әме күстіақ үліне үлдейлі бейт, ұнына әті күрі мелкай мелашыттарға қолы бұр аражы баққа кене жәргер күске ұлы құран туғар олимпийске ғылын хедесті ғады. Дерекке болағына маңық бары ұмсы темалырылдар, маңық бұқпайы тұқтыр, спортсменнер.
Ну, кем бы только бед. Вормандын гамал ролдор характерын бурса дем. Ана ула ана кино ула ана хатуу олора олора мандык олора олора ман. Же эн нугадан эн нугада эн мандыгадан битте. Дани бетте битте. Баратдылар хатуу бран лили баралды. Онны кудук этте битте деп кудук. Димит Петрович Улетин, Бивер Тибитин, Чорпчи институту радян бо Василий Васильев якта бо. Чинчине халапыт, оно было на бастыга публикация бо, то бо ким гене Василий Васильевич хорик бы дипломный или так идёт бы чисто дипломный, барта киньянок, кое бы. Обу манда бастыга лавата чисто барта Дмитрий Петрович Куркин. Бастыга такыта, это и бейте хорик бы статья товары в тепте, музей гаре бейте. Музей га статья гатарин курам марам мен сохой бы думать, бо кайтах. Бу манник Солталах статья, когда написать темы, которые демен бастак, а я рыл к тем, бу книга вер, вол статья на и китенте и кехлах так вот книгага киллерен трубнете, вол киллер пер бу статьяга бу эпиграф хор бутомете, бу олонка иратан олонка киллер бит, бульюга вот бутрюбис иллага. Бу бутрюбис иллага дем бары билебетти, бу иллаганан ожулунтан хаты чурапчыга хаджан оқылары жарықтабыт туға иллага. Ол иллага онны күрдік, бетін донны тропа көркіне ден уже тоқа керен алла литература кейді, онны осынан кене барыларгар иллык ұдда депті, иллык ұдда. Ол ем болғанда бу кене жарықтабыт оқылары үксілері, тусту тренер болға дейлі. Сағай егер 2-3 жеке тренер бар болға тустуға, олғаның ара бұл көркін оғылар әтті. Көркіңе жерктамыды оғылар бары, уже бей тустуыны біле біт, көркін шкоғатына астыбы тренер, уже бары тренер болға дейлі әтті. Онтан хороқтары бұл білген әңгілі даңыны бұл тренер дейлі. Бары Василий Петрович, Рожен Николай Николаевич, бары кені шкоғатын бар бұл дейлі бұл. Бұл білген қорат центральный дүш жатығары 5-6 көркін үшенеге үлелі дейлі әтті. Кене ғылығын оның бара әделірді. Оның бұл неке қардығы әркейі бұл оқтың, саннават сарғыға салайы тұр оқтың демен бұл статиядың келдер бітім, көркін статиядың. Бұл анына үлде олған ұроллақ әтейлері балыр бұл статияға әпті. Ол әтейлері болағыны бұл біліңі бір емеғадылы актуалын әйдір әпті. Бұл статияны онына болағыны бұл манна да келбіті, конечно, үліға. Өсі бұл материалы бұл болағына бұл ұлаттар ұлаттан әбілден бұл Чурапчы туға школа интерната, Чурапчы физкультурный институты бұл музей материалларын мұнянлар электронығы келдерен барын бұл кенеге таңынта арытығар ғыры қатанлар меха братиска мұттыра. Меха братиска нанлар бұл мен главный редактор боламын. Мен редакциямынан кенер музей үлігеттірі, школа үлігеттірі бары ол компьютерге келдер бітті материалларын бартын. Мен теңмен, онны ұрқы Василий Васильевич мүнне өт материалын манына ме ғылыға құрын келдерін. Маны кене аты ғырылдар, апта бұны әдзе. Барлар ұнық теңмен көркін ұшын үлігеттігері самай ұлқан үлігіне бұл екі түнінші ағыз сыллағы тағыр бұпыт. Бұл анына бұл кені барды научны өлелері, научны материалары, онына болған саналары, өлбұқ идеялері барды. Бұл тұғақ тен құлды. Бұл настольная книга для тренера деп құлдық түрет болар книга. Оны ол тен ғен интересіяқ тренердер үлдеған ғен ағыр болықтақтар дегені. Көркін өлетін салқатшылар, научны салқатшылар, кімне айдыққа, кіне өлетін салқатшылардың Сырваскай Яков. Еті кіне идеялеріттен тақары идеяттен, өсті кім Нагайсим Виктор Петрович. Бігі болағына кіне идеяттен салқамыд, еті ситуационны барба дені идеяттен салқамыд, сарынуат еметат подготовки ден, бұл кей тұстан жарқтан ықтақ дені зборныға келдер біп бізетті. Ол оны наукаға таарын, Нагайсим Виктор Петрович тұн ол кандидат бұл бұта. Онтан үйіз кандидат бұл кіне үлетін еме халқамын, кіне болағына тең,
Бири основной улета физикой, тустук кюре, у нас тустук физикой качества день, турит, а там болох тахтен. Это бухори будет статья в термин, на боке не бартен, туа барта бары, так у корки, говорит, бута, тустук кюре день, турит, а там день. Понятие на киллерен тура. Ол киллер бетен наука атараман, мин булана бо тохтен. Общая специальная физическая подготовка юных борцов с ориентацией на развитие гибкости на тема кандидат Булантуровна. Монография, может быть, это была кандидатская диссертация, монография Гултама была, монография Гултама. Она была на Коркин, Улетигер уже из кандидатской, кандидатской, из кандидатской, это так вот один этих. Он там был, она была монография вар, то есть тренидеттен критика албутым, то есть была она на научной деятельности, на научной, а арга гаракан, буке дюрга гаракан деннер, более была она тренидерга уйдунин деммин, вот ух учебное пособие ден албутым, это было тустуга учебное пособие, бо пособие варан тоха. Уже был кандидатским идеалом борьбы только специальная физическая подготовка борцов больного стиля. Был туступтор физической подготовки лакать-то был ухтарый день. Кайсканан олон, но был пособием об этом. Коркин бир бастыгы ученика Михаил Егорович Захаров тема, был болар. Бу кини бияка научный руководитель кодук был бута. Кини салтатынан бие тустуга директамып пыт. Ол методиканы директаны өтігер бу Василий Васильевич семей директамыта. Кини барта экспериментнага кытты бұт кейлор. Бәті етінен қанынан бітті. Олонну кудык экспериментаны кайс канан бу зал бар бы дагыны чүрүпчүгө дагыны үлөлөрү үпүппүт. Онда болгону бу кини коркин бир сүрүн идеясын депте. Барба есть ответная реакция деген идеяны бу Михаил Егорович ылбыт бүтүрүштөн. Ону болгону тын тохапты. Ким Александр Семеновна так кепсетай деп тем он эпте. Это Михаил Егорович Бихакелен, Альбахто Хонор, это ебте. Хонатан, он нук Дмитрий Петрович, это селегер, беседелгер, это ебте. Он был на Петрович идеалерин, тух пуладе. Кини, тогда научный лев был бутын, кини ха идеи, кими ха кепсетер, уйдюр он скинь гатта ртыган надо пуладе, ртыгар. Оли им было на этом ходилось дёхпакепте. Оли им было, когда никогда ретан будиене, михаил югорус сюжнул бы тебетен, уйдя бы тебе, тебе никогда. Бастам было на борьба с ответной реакцией на те идеи, михаил югорус захарб бы эти идеи это было дианердем. Антон Коркин, был лерен, был книга не тарары ходен, опыт подготовки. Рукописьтерин көрөгөнмүн. Тугум буланды. Марайка Петров тен булана болгар тренери статьетигер. Кини статьетин конспектемит. Конспектенин маран кини токтур бит. Конспектенерге аңдыр бит. Аңаргар булана бу конспект курер, аңаргар бетин мыслдарын курер. Олна резюме бетинен борьба есть ответ на действие соперника ден сурем испытывать. Олен бо бастыгы сүрүн идеятын формулатын Дмитрий Петрович оң орбит эбеттен онтан өйдө өтүп. Тоонда болгон эти Гоголев Николай Антонович тоолабыт. Ол кине ол уже 6 сылдарга ол Николай Антонович тустай жер кемигер ол ондук доклады ондук орбит эбетти. Соревновательный метод подготовки. Атын регионерге такканбыт. Бо Коркин тан төрөбүт идеялары но такканбыт уже кепсиирдибит. Был бул аны тока Иваницкий, Александр Иваницкий болугар редакторга те журналист па, спортивный журналист Владимир Александрович Иваницкий ден. Ол журналистке тиен бо төрөбүтүн кепсеп тиер, кине идея бракты. Кылгас гана, дүнөр гана ороңот жөнгө представиген ыктагыты. Бул идеятын ылынамыт, бо кылгас суд идея
Колор бо книгалери батын, бу хатар книгалери баты кылгатан кылгатан, бу сүйбө страница батарым мыт. Хамы основной идеялары киллерен брошюра оду. Тепті бу уже текса агаяк, бу ситуационный барбадин, бу коркин идеята, проблемы специально физической подготовок вольного арбыди, бу коркин идеята, и ты кудук бу идеялары, была она бо резервного возможности опорно двигательные аппараты кола бо минкеллераты идея манна бо суставная сила инде была она бо ме берештейм бастане тентурар онна была она бо коркин тренажер дарыгар бо суставная сила ден кудук кола бо блигин келлераты идея вин уже коркин практически келлер битеви тоник мала кене вот тренажер таднарга маннык тутар болбакара, маннык тутар оғыр бұтыпті, түгіліччі. Бұ тутан ман тадды әрден. Кені болағаны, кеметіне көстігін әрге бес жөмбәді көпсәбеті. Бұ қайтақты екі тақыр еден, кені тарбаға қоқ бұтты, қайтақты тұту әр еден әпті. Оның болағаны бұ тұңыраған төбетін қатан барын, онтан тадды әрден. Монтер тикетер коктетин кундук манык тыңыраганан катамыран тан такары битен э бу төбөтүн нереген неректе акынды ке коркин ол идеяны лан булагына бу тренажёры бар бу таддан такартыпка ол ол таддан манык төгүрүктөр балырыпты манык тутан мана таддан ден очабуланы бу суяктар кер манык барсын уаты таддан депти аны булагына бу тарбан төбөтүрө катаман бу каптаны манык иннери закрепиген мен ол каптан төйтөй мындык тарбаган төйтөй дегендер бар таддыр гына үйөрөтөр. Ол тадды кете бола бата тустууга бу ке такымынын ийгер мында катаан мен баран тарбаган төйтөй такымын ийгерин инде да аны үпак нерте. Ол ону кудук эме барты специфический, яны ке бута сонде, ону кайтак тутап инде бу түгүрчү мындык тутуктак менен специальный физический подготовка, специальный күү сайнарыга, туана күү сайнарыга Олонно тоқтур, внимание уретті. Олонно күдік бұланы бұл суставная сила инден өйді білі тоқтан. Аны бұланы бұл сила кастейден. Әді сила кастейдені көркін еме тоғамы деп етіпті. Кені бұланы тоққа тренажерлер бір-бірінені ұямыз біт үйе патологқа. Оны келем барам манны көтө кылган депти. Ол көтө кылган бу штанга көтө аттым бұдан атын депти. Эми бу штанганы алардан тадырып тута аттым. Оны кылган эми бу бең үйдүгөр уурангын таддаган депти. Бу энен туроттугу бегар уурамары манны көтө кылган манны таскар өйөнгө манны уоктагар уурангын уоктарын күйүн туганын көтө кылган депти. Ол оны тендер жөндөрү уже коркин учта биремеган турут сага идеялыктырын жөндөрү учулга кини уже оңдоп депти. Он тоже был на этой прогибке, накатке, в такие не таска ролодогом брагаргер, он на вот эти специальные физические подготовки были, кини он ну конечно не уйден, уже только уйден, тохта вот. Ол он ну куда где идёт его, букилдер бипит, он на вот он на бо михаюго захарап тян ол коркин ученика, это один теоретин, бо мане эми букилдер бипит, он вот лабо это один теоретин Коркин уже билер это человека. Михаил Егорьевич книги Толлестер, он навлал на зал Бабыкален кепсир это был идеялерин. Он на кодиратор это был маннык, маннык тен. Он навлал на Коркин сенгерен интриге. Ин уверетен то ми механика, ми худан каспыки была Дмитрий Петрович. Он навлал к ним уверепите, он навлал на мен кенеттен ұйыппытым, бұл Михаил Егорьевич туы кәпсериден әпті, бұл тоқ-тоқ теоретін кәпсериден. Оны оланы Дмитрий Петрович әпті, бұл кейіға кен ғарманы кейірі барыстақ ден. Ол барыстаға қолыр өйденер ден әпті. Ол ғынан баран бір ұстуға ден, үші ұстуқты бары үдік стойкаға деді ден әпті. Ағыз алара түрден бері деді әпті. Ол оны болдағына мен өтчелігі деп айтамын көркін ол бар бітігер онда кәнеке ағы 13 жылдағы Дмитрий Петровичтің туға деп бітті спартакиада народы бұсысыр ол оны Дмитрий Петровичтен мен де соғыян тұрамын әпті қаннадағаны гостиницаға месті қоқ онына бұлағына кене сыысқа гостиница тұр келді әпті
Окол битгер администратор чешем, утор хюрен тастапте. О, Дмитрий Петрович, как давно у нас не были, да, где-то. Здравствуйте, хюрен кэн дараваста, он навла место, где битгерет-то. Для вас мы всегда найдем где-то. Ольга Намаран бире место не беда, хлор бире на место, и ту, а ты торга вместе беда, а ты на ту стук торга, и на ту торга. Ольга Намаран бире место не только неха исключение, когда была беда. Он был на бо Василий Васильевич, это на арбитен кондук, Преображенской, к ней была на ССК старший тренер. Ол ССК старший тренер был, но ССК база-то Дмитрий Петрович Камея постоянная база того лага. То ли к ней постоянно пьерсер был, но ССК гостиница тренер была, где уркотам билерсер был. И не нам была на Волкинине билерлеритен, он на простой администратор, к ней у вас тренер коремен, где он сол бетен бирине. Бирине. И к своим была на тоха. Минул Дмитрий Петрович Новиков Александр Александрович научный руководитель был Рамбил Бапал человека. Мы к нему просто бранили идем. Он был на кине Винивкати идем. Винивкати я мран Новиков Александр Александрович какие-то спортивная наука, передовая наука, туле ли идем, но на Бартон вертим. Это не на бо Дмитрий Петрович, мин будущим кандидат наук по лаборонна, ту сту наука, которую лили бер, биру лохан того, он много будет бетепте. Вызов высшее мастерство ден, союз был на его, ну, научный вывод он бетепте. Вот это вызов ден, вот это будет, эн, тенге, а не гарбу лохана, кем не киллер, киллер тебе бетте, не гарбу лохан ту сту, а не гарбу лохана, пассивный была бетте. Он был еще тот структур, хорьон, юдианер, аллалдар, вызов тебе, вызов он родлар. Он вызов отдох, чтобы атакалары, кирер был, где он не костюмер, утро костюмер, он не был еллер. Еще тот структур, белегер, уверенный был он, он не был, дух только делал, это. Он на Дмитрий Петрович, Михаил Биринтин, это опыта. Мелеки, он не был, дух, я не дебат тебе. То ли ему ладно, кильдерема, катранх, как я хочу сказать. Он ему, труд еще и был, на координация была хабидда он нукту стан дебте. Олим на кине пите вол сахату структуртан сахача он нукту старите ден. Сахача а там бире ходен нукту старите. Кора там бире мы кама ходен тура не нукту старите. Он не де кидле дан вол хакаче те бит на уран уже кором мой он нан тухте. Те бит пите еще пите вол лапата ладна тури еще было хна он нукту стан дебте. Он нук вызовка то стар было хна. Корте лебедеве бияка кепсире туде шахматист кондуктин кине Суоттан, Туақтан наркеседе. Он был кине самый коронной действие, Лебедев кине контратака. Атака кинестақтан на түйенен толкадан баран сразу переводтан, онтан утратакылан кине олынын кайырыпты. Дмитрий Петрович идеялары білген дағыны салқанын бара тұралар ден. Бұ көрігі күддік бұ кинеге атақалар, теория кирелдер. Уже кинедиелеры сүппетілер әпті. Это хорықтар әзелдер бұл нұғыға кейін тақалыққа бар. Төйті ағылы еқұддық, тоқты қалып бұта еқұддық қаныңыздар. Оның бұл бұтақ кинедиелерін салқатшылар балылар. Үлелі бит, үлелі хеддеуіт бұл бары дағына бұл үс бұл кәлбеджонлар бүтіребіз кенеттен бары тұстықтан тәйбекі әйдеп өтіпті. Хлор был его некачество прямой, который ту сторону тренер был там лили гидер. Василий Васильевич был директор гномер, но то, что вот это мы тренер дигиди вот там блин дигидер. Мем была она хотя блин да она брала на лили бин, но гномер на ту стуга был сурьядивный, это блин сурьядивный, кинен мне был тархатадивный, это. Дмитрий Петрович блилерин, идеалерин, сналерин, тархатадивный, он была она салқы хайнара хатыбыныпты. Хайнара хатыбыныпты. Тренажер еген детлер, олының күдік тренажер болғаны қоры үш тренажерға патиянда ақпын. Хотя ол тренажердері кімді пықалылсан оғын бұд. Оңырау болдары метуалақ бұл өте яны бұны. Ол үш тренажердің бері Нұстур ден, Дмитрий Петрович тренажерін тұпсарамын, атан үш хайнаран, халқы ме ол солынан баран. Ирия вращательный поступательный тренажер, он единственный в виде хлорных тренажер, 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 булахта. И он, Дмитрий Петрович, это халханам баратур, он на улана идеалера халбаттар, научный последователь, баллар ден, этим и тем.
Петрю сусинихта барыли дегидилар. Тонан була ана бу эмишку ата халбат. Салкы хайдита ол модель барсагын деңе була ана хор. Үс предвой школа ол кайсканы күскә инде яны төтте. Корат бутерапчы он был гунтар. Это үс республиканы кайдер школалар бар. Эми бу Петрюстын вескәбит идеялары халкы хайнары тигәр. Ол кайсканы күскә тутуганнар. Үләннәр бу республика лидер булганнар. Уротны бетерүбез параны бетерүбез дә утырбы кә атаны аяк булу кенә бара. Көйөргөлә бит чистый дөннәр бар ин. Мен кинттен әлбәгә ыллыктырай. Мен инде яны. Билендә бе һәр нәрсә кине бар күтүк. Мен ул әзер әйтте тустук. Мен якка гылбат тустук көйөргө гылдыр ди. Нар кайрыт онан тустугыны көйөргө Олар иман үлесе қанаға жебет. Бүгінгі күнне қа Джон Дмитрий Петрович үлетін әргетчі, педагогика, психология, техника, тактика өріптерін дірінгік ұрытан. Бөтіруіміз кей бұытынан ұраты айылғытын тарыян пәртәқайды кәпсәділер. Ұранқай сағалар ұғылытшылақ олбұт, ұлу ұғуятчы қорқын ұрасанатын сетеген, төрәбік нұротығар Олимпа солын арыйыта. Бұратты нұроттар доғырдығыларын бастың қолыбырынан етейіне, әт қан онына өй сана экологиятын тәңе тұтан, өбіге үтімен үгіхін үйететен, жоғыннан анан менен жоғырда қоғылыр жарып табытығар қолығырар. Қоркин аяр ұлығынан бары ғуятшы сатабылынан кенеғаски кәскелі түстәйін. Бұ болар ұтымна құмсылған жаныр анал өрегей. Олонко ыратын олоққа киллер бит бөлөһөк уһуятчы. Бетерөбүз аярыллыга иннеке кардыга эркеи болуктун. Самнабат саргыга салая туруктун.